Цӏыхугъэр зэрагъэунэхур ӏуэхуфӏщ. ӏуэхуфӏым къыдокӏуэр пщӏэи щӏыхьи. А ӏуэхуфӏыр япэу лэжьауэ, япэу лъагъуэ хэшауэ щыщыткӏэ, къыдгуроӏуэ абы и щӏыбагъ зэманрэ щӏэныгъэрэу, зэфӏэкӏрэ гупсысэрэу дэлъыр зыхуэдизыр. Мис апхуэдэ щӏэныгъэрэ апхуэдэ акъылрэкӏэ Тхьэр зыхуэупса адыгэлӏщ Уей-уей Тэмазэ Анатолий жезыгъэӏар. Анатолий и цӏэр зэхэзых дэтхэнэми зэуэ абы и ӏуэхущӏафэр ирепх сабий стоматологиемрэ бэдаущ ӏуэхумрэ. Нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэм гуащӏэ мымащӏэ хилъхьами, пэжу аращ абы и гъащӏэм нэхъыбэу зыхуэлэжьар. Стоматолог ӏэщӏагъэр зригъэгъуэта иужь, Тэмазэм япэу и лэжьыгъэр еублэ къулыкъу щищӏа зэманым. Абдеж сэлэтхэмрэ офицерхэмрэ дзэ яхуӏуилъхьэурэ пӏалъэр ирехьэкӏ. Иужькӏэ и ӏэщӏагъэм хигъэхъуэн хьисэпкӏэ, хирургыуи йоджэжри Свердловскэ хэгъуэгум япэ лъэбакъуэхэр щеч. Анатолий игу къегъэкӏыж а зэманыр ӏэпщӏэлъапщӏагъэмкӏэ сэбэпышхуэ зэрыхуэхъуар. Езыми лъэкӏ къимыгъанэу, ехъулӏэныгъэ иӏэу пэрытащ и лэжьыгъэм. Ауэ зыщалъхуа хэгъуэгум къигъэзэжын къыщыхудэхуэм, зэуэ ягъэув Адыгэ-Хьэблэ районым и стоматолог нэхъыщхьэу. Сызэрылажьэм еплъыну главный стоматологыр нэкӏуа, Черкесск никӏри. Сызэрылажьэр щилъагъум, ну, апхуэдэ абдейми яӏэтэкъым даже. Дзэ ӏупчынум япэ уи ӏэр ботхьэщӏ, дахэ цӏыкӏуу уи ӏэр ботхьэщӏри, там зыгуэрэ хъырмыс бощӏ. Сэ банкэ согъэуври абы спиртым, а спиртым марлевый тампончик хэлъу си ӏэр стхьэщӏ, ар къасщтэу, абыкӏэ сылъэщӏу, апхуэдэ даже ящӏтэкъым. Ну, сэ сесат мо операцэр мыстыми. Анатолий Хусинович, вы здесь не будете работать, жиӏа, вы будете работать у нас, жери переводом мыбы срашри Черкесск сагъэкӏуа стоматологическэ поликлиникэм абы сашэжри. Абы илъэситӏкӏэ хирургыу сылэжьа, итӏанэ заведующэу детскэ отделением сагъэува. Мыбдеж Тэмазэм къыкъуокӏ унафэщӏыныгъэ жыджэрагъ. Уеблэмэ къыхэлъхьэныгъэщӏэхэр ещӏри, абы ехъулӏэныгъэхэр къыпокӏуэ. Псори зыхуиунэтӏыр сабийхэр дзэ узыншэ яӏэу къэгъэтэджынрати, абы папщӏэ зэрегъэзахуэ ӏэмалыщӏэм и кӏуэрабгъур. Сабийхэр на три группы дгуэша. Школым де первый группэр илъэсым зэ дыкъакӏуэрэ сыгъакӏуэрэ лечиться езгъэщӏт. Вторая группэр тӏо сыгъакӏуэрэ езгъэщӏт, третья группэр щэ. Апхуэдэу в течение десяти лет диспансеризациер езгъэкӏуэкӏа. Ар диспансеризациер зэрыщӏурэ ставропольскэхэри си дей къакӏуэрэ, мыстхэри даже Элиста къикӏыу къакӏуэхурэщэ. Сэ си опытыр яжесӏэу зэрысщӏар ялъагъуу. Илъэсипщӏыр дэкӏри, ой, альбом, мис мыхуэдиз хъуну альбомышхуэ, красочный альбом жеӏэу, фотографиехэри зы къэмынэ, сабийхэр лечить зэрытщӏри, таурэ сыдыр а альбомышхуэр зэдгъэпэщри, Москва 85-й годым сраджа а главный детский стоматолог России, она профессор, она доктор медицинских наук, мис а Виноградова жыхуэсӏэм. И ВДНХ СССР-м дей абдей абы мыслъэ медицинэ жэуэ отдельное здание по медицине. Мис абдей она организовала детских стоматологов по Советскому Союзу, нобэ хуэдэу соцӏыхуж, около 85 человек стоматологов с каждого региона накӏуэри, мис а альбомри ялъагъури, и а детский стоматологхэм лекцие сакъыхуеджа. Апхуэдэу хуабэу Анатолий игу къегъэкӏыж стоматологие ӏуэхугъуэм зегъэужьыным папщӏэ кърихьэжьа ӏуэхугъуэщӏэхэр. Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и стоматологие ассоциацэр къызэзыгъэпэщари Тэмазэращ. Анатолий и дэтхэнэ лэжьыгъэри псэемыблэжу ирихьэкӏыным пэрыуэгъу хуэхъуакъым и зэманри и ӏэнатӏэ мытыншри. Сабий стоматологием абы щилэжьа ӏуэхуфӏхэри ноби фӏыкӏэ ягу илъщ. За время работы с Анатолием Хусиновичем. Сэ мыбдеж лэжьэн щыщӏэздзам Анатолий Хусейнович унафэщӏу лажьэт. Зы псалъэ ӏейуэ хужысӏэнукъым. Сыту жыпӏэмэ, ар мы илъэс бжыгъэм къызэрысцӏыхуар цӏыху ӏущу, псэемыблэжу, цӏыхугъэ хэлъу аращ. Ди сабий стоматологиер зэрыригъэфӏэкӏуэным пылъу къэгъуэгурыкӏуащ. Абы и лэжьэгъуэ махуэр зэриублэр арат. Кабинет къэс щӏыхьэурэ ди узыншагъэм щӏэупщӏэт, дызыхуэныкъуэхэр зригъэцӏыхут. Ар щӏыжысӏэр зэикӏ и ӏэнатӏэр ӏэпэдэгъэлэл ищӏакъым. Зыхуэныкъуэншэу дигъэлэжьа. Субботникхэр щедгъэкӏуэкӏкӏэ, Анатолий Хусейнович ди япэм иту ӏуэху ищӏэт, абыкӏэ бэдаущ лэжьыгъэм дыхишэт икӏи и щхьэкӏэ щапхъэ дигъэлъагъут. Ар иджыпсту поликлиникэм мылэжьэжми, къыщӏохьэ. Зэрихабзэу ди ӏуэху зытетыр зрегъащӏэ, къытхуогузавэ. Фӏыщӏэшхуэ худощӏ Тэмазэм икӏи узыншэу иджыри куэдрэ дунейм тетыну дыхуоупсэ мыбдеж щылажьэ дэтхэнэри. Цӏыхум пщӏэ иӏэн хуейщ зэрыцӏыху закъуэм къыхэкӏкӏэ. Ауэ а цӏыхум и щхьэ ӏуэхум и япэ бэдаущыр иригъэщу, и гупсысэри, и лэжьыгъэри, и гуащӏэри цӏыхубэм хуиунэтӏу щытмэ, пщӏэ хэха хуэфащэщ. Апхуэдэ цӏыхущ Тэмазэ Анатолий. Адыгэ лъэпкъым и зыужьыныгъэм кӏэлъыплъ дэтхэнэми ещӏэ Анатолий лъабжьэу игъэтӏылъар зыхуэдэр. Ди хэгъуэгу Адыгэ Хасэм и къызэгъэпэщакӏуэ хъуа адыгэ щӏалэр ищӏ гъэхэм зыплъыхьакӏуэ хамэ къэрал щыӏа иужьщ апхуэдэ мурад щищӏар. Иорданием де Адыгэ Хасэр четырехэтажное зданиешхуэ. Абы школри, детский садри хэт, школым адыгэбзэкӏэ ирагъаджэ, англиибзэкӏэ ирагъаджэ, хьэрыпыбзэкӏэ ирагъаджэ. Хасэм де ар псори апхуэдэ хасэшхуэ. Ну, абде дыздэщыӏэм адыгэхэр щрагъэкӏыж лъандэрэ пари щыӏакъым. Адыгэу дэрат япэ дыдэ кӏуахэри щэ. Нтӏэ, адыгэ куэд мэпсэу-тӏэ мыстым Иорданием около 80 тысяч адыгэу псэут, псом нэхъ къыщӏэкӏын. Атӏэ абдеж щилъэгъуам къыхуигъэуша гурыщӏэхэм къыпэкӏуащ Тэмазэм ӏуэхур и ӏэмыщӏэ ирилъхьэу лъэпкъым и къэкӏуэным егупсысыныр. Егупсысым къинэмыщӏауэ, зыгуэр лэжьын зэрыхуейр. Анатолий япэ дыдэу Адыгэ Хасэм и тхьэмадэу хэтхауэ щыта. А зэманыр техуауэ щыта ди къэралым и лъэлъэжыгъуэм. Советский Союз быдэу зэфӏэтар илъэс блыщӏкӏэ щылъэлъэжа зэманым. Къэкӏуэну зэманыр зыми имыщӏэу, дызыхуэкӏуэну дымыщӏэу, апхуэдэ зэмант ар. Абы щыгъуэм адыгэ мыбы хэсахэр, къалэм дэсахэр дызэхуэсу щыта дегупсысу, дауэрэ дяпэкӏэ дыпсэуну жытӏэу. Адыгэ гуп инициативнэу къызэдгъэпэщауэ щыта ди адыгэ культурэм, ди псэукӏэм дяпэкӏэ дыхэмыкӏуэдэжу дыпсэуа зэрыхъунум. И япэрей зэхуэсыр пэжу езы Анатолий и унэ дыдэм деж щедгъэкӏуэкӏауэ щыта. Дызыхэплъэжыр аби Анатолий нэхъ и акъылыр зэтесу, и ныбжькӏэ езыри дэ нэхърэ илъэсипщӏым нэблагъэкӏэ нэхъыжьт, и дуней еплъыкӏэми зиузэщӏауэ, и акъылкӏи, и дуней еплъыкӏэкӏи нэхъ зэтест дэ нэхърэ. Абы къыхэкӏыу дызэгупсысыжыр аби хэт тедгъэхьэ мыхъуну-тӏэ ди пэ нобэкӏэ жытӏэри дызэгупсысыжри, Анатолий Хусейнович тедубыдауэ щыта. Икӏи дыкъэпцӏэжакъым, Анатолий къыгурыӏуэт адрей лъэпкъхэм дагурыӏуэу дызэрыпсэун хуейр, дэ хэубыдыкӏауэ щхьэхуэу дызэрымыпсэуфынур, абыхэм фӏыкӏэ дабгъэдэту, ди цӏэ фӏыкӏэ жадгъэӏуу дытетмэ, дунейм ди гъуэгур нэхъ узэщӏа зэрыхъунур. Адыгэ Хасэ къызэгъэпэщыным ӏуэхуу пыщӏа псом пхыкӏащ Тэмазэ Анатолийрэ абы и акъылэгъухэмрэ. Пэщӏэхуащ пэрыуэгъу куэдми, гурымыӏуэныгъэ мымащӏэми, ауэ лъэпкъым и къэкӏуэным игъэгузавэ адыгэлӏым лъэкӏащ сытми пхыкӏын, пэжыр жиӏэн, къригъэжьар лъагагъ гуэрым нигъэсын. Толик лэжьыгъэшхуэ зэрихьа апщыгъуэм. Ар щӏыжысӏэр Адыгейри, Къэбэрдейри, Шапсыгъухэри къедгъэблагъэри мыбдежым де, съездым дехэ подготовить полностью зыщӏар Толэра, пэжыр жыпӏэмэ. Мис апхуэдэу лэжьыгъэ куэд едгъэкӏуэкӏа. Хасэм лъэпкъым щхьэкӏэ ди гу узти. Россия кинотеатрым де абы 850 человек почти щӏохуэ, щӏэзыбзу и щхьэми, проходхэми зы къэмынэ нэхъапэ по пригласительным щӏыхьа, атӏанэ зы къэмынэ щӏэс хъуа абы зы 1100, 1200 мыстын зэхуэсат адыгэу апхуэдэу. А зэхуэсыгъуэшхуэр лъабжьэ хуэхъуащ нобэ лъэпкъ ӏуэху зэрихьэу дызригушхуэу диӏэ бэдаущ зэщӏэхъееныгъэм. Къыщӏэдзакӏуэу сыт щыгъуи зэрыщытым, абы хэкӏыпӏэ къызэрыхуигъуэтым къыдэкӏуэу Анатолий хъуащ къехьэжьакӏуэ ӏэзэ. Илъэс ищӏ къэзыгъэщӏа адыгэлӏым и гуащӏэм хуэарэзыхэр, фӏыщӏэ гуапэ хуэзыщӏхэр и куэдщ. Куэдрэ узыншэу дяпэ игъэт. И лъэпкъыр фӏы зэрищӏын, зэрыригъэфӏэкӏуэн нэхъкӏэ И щхьэ фейдэ зэрихуакъым абы зы махуи. Хурикъут абы къилэжьри сытри, ауэ и лъэпкъыр игъэдэхэну щӏалэгъуалэ къэхъуам гъуэгу тэрэз, гъуэгу тэрэз тригъэхьэну. Апхуэдэ мурад иӏаи, я Алыхь, абы хузэфӏэмыкӏами, иджы дяпэ итхэм Алыхьым къаригъэхъулӏэ. Толик цӏыху къабзэ, сэ илъэс с восьмидесятого года соцӏыхущи, и унагъуэкӏи дзэпылъ. Егъащӏэм пцӏы жиӏэнукъым, пэж мыхъумэ. Илъэс бжыгъэми сазэрылэжьам сэ зы махуэ зы цӏыху игу ебгъауэ зэхэсхакъым сэ. Дэтхэнэри лъэпкъми яӏэщ цӏыху зыхуэгушхуэ, зыгъэгушхуэ, япэ изыгъэщ лъэпкъри. Абыхэм ящыщу диӏэ лӏы пщӏэшхуэ зыхуэтщӏхэм я гъусэу жысӏэну сыхуейщ Тэмазэ Толэ. Сыту щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар и гуи и пси етауэ ди лъэпкъыр зызэригъэужьыным сыт щыгъуи хуэлэжьащ. Ныбжьэгъугъэкӏэ къапщтэмэ, ар хуабжьу ныбжьэгъугъэм пщӏэ хуищӏу, и къэрар иӏэу, цӏыхугъэр хэлъу ара зэрыщытыр. Сэ сыхуейщ нобэ илъэс 90 щыхъуа махуэм Тэмазэ Толэ япэрауэ псом нэхърэ нэхъ гуапэу сэламыр есхыну. Сыхуейщ сехъуэхъуну узыншэу, и лъабжьэр быдэу, бын гуфӏэгъуэ илъагъуу, Алыхьталэм и нурым щӏэту куэдрэ дунейм тетыну. Стоматологием зэрыхэта зэманми, бэдаущ гъащӏэм щыхуэлэжьа лъэхъэнэми зэикӏ гулъытэншэу къигъэнакъым и унагъуэр Анатолий. Адэ гумызагъэу ящхьэщытщ и пхъуищымрэ абы къащӏэхъуэжа пхъурылъхухэмрэ. Пщӏэ хуещӏ и щхьэгъусэ Маржинэт. Зэман куэд ӏизых ӏэнатӏэхэм пэрытами, лъэкӏ къигъэнакъым унагъуэм хуабагъэ иригъэлъын папщӏэ. Дэнкӏэ зимыгъэзами, зи яужь ихьар игъэтэрэза. Хъыджэбз цӏыкӏуищ диӏэ, едгъэджахэ, хъыджэбз цӏыкӏухэм псоми институт къэдгъэухахэ, унагъуэ ихьахэ сабийхэр, дахэ цӏыкӏуу хъыджэбзхэр мэпсэухэ. Зыхуейуэ хъуар папэ дигъэгъуэта, институтхэм дригъэджа, сэ сцӏыхурэ. Зэи ӏейуэ къытхущытакъым, строгоу къытхущытакъым. Гъащӏэ гъуэгум тыншу дытригъэува. Как и любая дочка, наверное, я также могу отметить, что мой папа самый лучший папа на свете. Дэтхэнэ пхъуми хуэдэу сэ жысӏэнур зыщ, сэ си адэр псом нэхърэ нэхъыфӏщ, апхуэдэу нэгъуэщӏ щыӏэу си фӏэщ хъукъым. Дэ, и быным, дызыхуейуэ димыгъэгъуэта щыӏэкъым, псоми щӏэныгъэ зыӏэрыдгъэхьэным пылъащ. Иджы къыздэсым, чэнджэщкӏэ зыхудогъазэри къызэрытщхьэмыпэ щыӏэкъым. Сыхуейщ иджыри узыншэу куэдрэ къытщхьэщытыну, икӏи дэтхэнэми сыхуоупсэ си адэм хуэдэ нэхъыжь хэти иӏэну, сыту жыпӏэмэ ар унэтӏакӏуэ лъэрыхьщ, гулъытэ ин зиӏэщ. И всем родителям я хочу пожелать здоровья и долгих лет жизни. Тэмазэ Анатолий и щӏыбагъ дэлъ илъэс ищӏым зэфӏиха лэжьыгъэмрэ игуэщӏа ӏуэхугъуэмрэ и щхьэр ӏэтауэ ирипсэлъэжыну лъэкӏыныгъэ зэриӏэр насыпышхуэщ. Гукъэкӏыж дахэхэр иӏэщи, нобэ къэхъуа хуэдэу и нэгу къыщӏохьэж. А псомкӏэ зыдэгуэшэн бынунагъуэ хьэлэмэт зыхэсым гуфӏэжу ярехьэлӏэ и гупсысэ гъэщӏэгъуэнхэмрэ и дуней еплъыкӏэ къызэрымыкӏуэмрэ.